Үтүө кэм буоллун бар дьоммор. Дьэ эрэ доҕоттор, видео уһуллубатахтар аатта диэбиккэ диэри бу сэрэтии видеотун устан эрабын. Тоҕо диэтэргин бу мээхэ бүгүн этинни маҥнайгы күнүгэр бу киэһэ 10-15-кэ киэһэ 10-15 аһыта звонок кэлэһэртэ уонна туох диэтилэр дии. Арай биир уол звоннуур нуучча уола уонна эттэ 499 диэнтэн аҕаланар нүөмэртэн звоннаатылар. Уонна эттэ да бу Сүбэ мүнүүтэн ырааттыгар парольгун уларыта ээ пароль буолуо диэ. Төлөпүөнүн нүөмэрин уларыта сатаатым да диэтилэр диэ. Уох диэтэҕим диэ. Оннук олох госуслуга бүгүн олох киирбэккэ да диэ оннулар. Онон дьэ киирэ сырыттылар диэтэ. Онно бу эйиэхэ кредит оформляйдаан заявка бырахпыттар диир. Ону һуох оннук гымматах диэтэҕим диэ. Аны туохпун иһин барытын этэр диэ. Аадырыспын иһин барытын билэр өттө. Квартирабын тиийэ Эп Республика Саха инди диэтэ кэпсээтэ. Ону оо оннук гымматаам диэбиппин ол аты мошенниктар эбит диэтэ ии. Төсөҕүнэ билиин эйиин правоохранительнай органнарга этэбит уонна бу баннерга баннерга кытта холбуохпут диэтэ центральный банк диэтэ ии. Төһө холбоон диэтэм дьону кыратык кэтэһиннэрдилэр те музыка иһин бөҕөтө иһиттим онтон чүөчэ холбонон кэллэ Уонна этэр дии: «Здравствуйте, Николай Васильевич» диэн диэтэбит. «Здравствуйте» диэтэҕим дии. Оттон Николай Васильевич ботохпун диэтэҕим диэн. Көннөрдө билэр эбитин биир отчествобун уонна эттэн диэн. Бу анааккынан кредит оформляйданан ырар диэтэ. Үс заявка киирбит, онтон бастакыта биэһэн аҕыс тыһыынча, онтон хас эрэ диэтэ, өйдөөн истибэтим даҕаны уонна үс бу заявка 180 тыһыынча диэтэ. Оннук олохто оҥорботоом диэтэҕим дии. Хайдары гынан оттон тохтотун диэтэҕим дии. Бээ бээлэрэ да иннэ дииллэр оттон онон тохтотуохпут этэ дииллэр ол бу центральный банктан звондугун диэтэ ол чүөчэ. Тугуй ол ханна баары диэбиппин ол самый главный баан диэтэ оттон. Аны улаханнык хасыһа барбатым онно. Тэ хайыбыный диэтим. Блин ысымыс кэлиэ диэтэ дии. Онно ысымысы кэтэстим таһаразы кэллэ. Онно көрбүтүм түөрт цифралаах ысымыс ону эт дии нүөмэрдэри Ыпыраны. Ону ыламмын тугу эрэ мутиина олороллор диэммин ымыйанан эттим чэ. Аны туох хайаабытым манна холбообутум били кэтэһэ олороммун запись экрана холбообутум. Тугун холбоммута гынан баран хайаабат эбит дии бу. Звугун устубат эбит дии телефон кини кэпсэтэрбитин. Ол иһин таах мээнэ онно пустой экраннара көстөр эбит. Ити курдук ону сымыйанан өйбүттэн толкуйдаабын сыпыралары эттим, ону тетям суруйда тыырыр били тыырайын тик-тик-тик-тик гынар уонна аккаастаннаҕа диэн арай тыыр. Онно сымыйа диэтэ бытта сыа биэрбиккин диэтэ дии. Тоҕо сымыйаны биэрэҕин диэн диир, кыыһырар диэн. Ону ээ сутаҕайда тоҕо мин этиэхтээхпин диэтим дии. Ону чүөчэм этэр бытта инде ким эйиэхэ сүбэ биэрэ олорор иин диир манна дьоннорум мин бааллар этэ буолла истэ олороллор буолла ону это ким да баар буоллун хайдах ол эһиэхэ мин этиэхтээхпин инньэтээм ону бу третьим лицам этимэ диир нүөмэри бу араанай бу доҕотторун аймахтары иин баар буоллахтар олортон тэй диир Онно мэхэ диир, өйдүүбүн диир, үһүс киһиэхэ этиэ диир, үһүс киһи истиэ уохтаах диир, ол иһин онтон тэйэн бараҥын бу ысымыһы мэхэ диир диир. Оттон эн третье лицо уотахан да диибин бытта. Ох, я первое лицо диэтэ бытта. Дуо диибин. Онно эт диир бытта. Ону эппэтим мин биир. Онтон чүөчэм инник гынар буоллахына бу хаччыгын билин киирэн ылыахтара биһи очоҕону согласие биэрэбит диэтэҕит. Отон эттэҕим дии, хайдатын эһиги үлэҕит буотах тутуу безопасность өттүн хайыр буоллаха, банк буоллахатына диибин. Хайда клиент мин баарбын дии. Тоҕо кэпсэтэ олороҕун уонна хайдах ол заявканы оформлять олороҕун диибин буолла. Хайаама диэтэм дии. Ону хоох оннук буолбат син биир барда короче билигин хаччыгын төлөр, төлөр короче кредиккин атын дьоннор туһаныахтара ол хаччыгын диэтэ бытта. Ону нүөмэри үссэ ыытта бытта. Үссэ эттитэ. Эмиэ эппэтим. Ону эппэтим, онтон киһим, чэ, чоҕону мин эһини кытта кэпсэтэн бүттүм диэтэ уонна туохтарга холбуубун диэтэ ийэ. Правоохранительнай органнарга эйин холбуоҕум иин диэтэ иһин. Тэкэтэһиэм диэтэ. Онто холбонно. Хайа эрэ мужик эмиэ ылла. Онно эмиэ ол киһи тугу эрэ хаҥарар бытта ийэ. Ону истибэтим дии. Чё инниибин бытта? Повторите инниибин. Чё глухой инниит бытта? Хандыр грубой байтык кэпсэтэр инни. Ну, Төһөбүлээбэтим дии, грубайдаабытым. Туохха наадыйаан диэтэҕим дии. Ону киһим ысымыһы эт диэтэ бытта. Ону тоҕо этиэхтээхпин диибин буолла. Ону киһим этиэхтээххин диир. Ону эппэтэх эппэт буоллахха ол аата бу эн хаччыгын устан ылаллар блин дьоннор мошенниктар диир дии. Уонна бу террористическай акка тутталлар диэтэ дии. Ол террористическай аакка туттар буоллахтарына, эн онно эмиэ били туох соучастник курдук буолаҕын диэтэ. Ол аата билигин эйиэхэ билигин полициялар тиийиэхтэрэ диэтэ. Эн маннык аадырыска олороҕун бытта диэн баран, аадырыспын эмиэ этэр дии. Аадырыспын барытын точно этэллэр. Ону эһэ манна олоробун диэтим. Только ону били эмиэ үөннэн олоробун дии. Туох диибин били полицияны ыытыман да диибин бытта. Не надо мне полицию, отправляйте смс диэтим. Ону киһим смс-ын эмиэ ыытта. Ону ыйыттым. Бу смс-ка хас бириэмэ иһигэр уложись гыныахтаахыт диибин буолла. 2 мүнүүтэ иһигэр, короче, хоруйуохтаахпыт диэтэ. Тэһэп диэн бараммын холус соруйан бу пытааннык ньиэрбэтин сиэммин өр баа буола-буола үчүгэйдик көрбөппүн иин дии-диибин. Эмиэ өйбүттэн ыламмын эмиэ кэпсээтим тэ түөрт сыыппараны. Киһим эмиэ баттаан-баттаан баран сыа буолааллаа дии. Эмиэ эмиэ ньиэрбинэйдээн аҕай турда. Онно чэ короче эйиэхэ бу полицияны ыытабыт. Өр хаста да инник. Иккитэ да үстэ да эмиэ ысымыс ыытта ол киһи. Ону үһүөннэрин оттон хайаабатым. Хөп уонна чэ полицияны кэтэс диэтилэр. Эн бу террорист эбиккин диэтилэр миигин. Уонна арааран кэбистилэр. Итиннэ бу түргэнник кэпсээтим. Дьиҥэр уһуннук өр уонча мүнүүтэни быһа кэпсэппитим. Онон оннук доҕоттор. Арааһынай ити госуслугаттан саҥалаан инник бааннарынан, правоохранительнай органнарынан иһин барытынан холбооннор дьэ барыларын кытта кэпсэтэммин. Блин, то бу полицияны кэтэһэ олоробун. Полиция кэлбэт ини диибин. Онтон хайдах эрэ гынан оттон ол кууппун ыыппатах буоллахпына наһаа заявкаттан кредит оформляйдаабаттар ини диэн эрэнэбин эрэ буоллаа дии. Онон доҕоттор, эрэхтээх буолуом, араана дьоҥҥо бу этээччилэр диэти Сбербааҥҥа даҕаны холуур этээччилэр даже сотруднику банка маннык кодтар этимэн диэннэр. Онон дьэ ийэм ийэтин хайдах даҕаны албыннаатыннар, хайаатыннар төһө да кырдьык курдук буолбутун иһин этимэн. Холобура бу мин ойоҕум мин эбитим буоллар этиэм этэ диэтэ. Онуттан этимэн бу психологтар олороллор булан өттүгэр. Ол иһин хайдах да туох да балаһыанньа буолбутун иһин этимэн. Ити код иһэ харанаммыт код буолар. Ити коду эттэххинэ оттон кырдьык аҥаратах туох-туох буолара биллибэт. Ити курдук. Сэрэхтээх буолун, оннуттан барыта кэрэ буоллун.